Asosiasaun Futeból Dili Leste tau ona planu prioridade sei kontinua realiza atividade jogu kompetisaun Liga Estudante envolve feto no mane, hodi prepara estudante sira ne'ebé mak gosta atividade futeból atu hatudu sira-nia talentu. Aleinde prepara mós estudante sira ne'ebé mak iha prestasaun di'ak, nune'e ba futuru bele prepara ba kompete iha jogu kompetisaun importante sira. Prezidente Asosiasaun Futeból Dili Leste, Aleixo da Silva Gama Cobra hateten, posibilidade tinan ne'e Asosiasaun Futeból Dili Leste sei organiza Liga Estudante i akumula feto no mane, nune'e bele dezenvolve talentu futebolista sira iha futuru. Komu ami koko tenta eskola ninia kompetisaun, agora daudaun ne'e la'o di'ak feto feminina, sub-15 la'o di'ak. Entaun planu futuru mai ami hakarak halo hanesan Liga Estudante, feto mane. I fulan ida ka fulan ida nia laran, nune'e para ita bele hanesan halo eventu ne'e, halo hanesan entaun, mas parese eventu ne'e ami halo eskola Dili laran kuaze tomak hotu maka mak halo. I depois parese ke ninia valór, ninia hanesan ne'e ami fó sai hanesan Liga Estudante. I depois de ami torneiu ida-ne'e, ami sei, ezekutivu sira ami sei tuur hamutuk, oinsá maka atu realiza ida-ne'e, i hanesan depois ami informa hela ba. Lideransa ne'e afirma antes organiza jogu kompetisaun Liga Estudante ne'e, estrutura Asosiasaun Futeból Dili Leste sei halo reuniaun ho Ministériu da Edukasaun, no inklui profesores sira iha kapitál Dili, hodi tetu didi'ak oráriu nune'e labele prejudika estudante sira-nia aprendizajen. Data seidauk, mas fulan ida lai fulan rua. Pelumenus ami prepara tiha lai, i depois mós prepara, ami tenke reuniaun ho profesór sira-ne'e, ho edukasaun para ami hakarak envolve edukasaun iha atu laran. Nune'e para bele autoriza eskola sira-ne'e bele mai hanesan jogu ka kompetisaun ida-ne'e. Tanba ne'e mak ami sei koordena Ministru Edukasaun, Ministru Desportu rasik, i depois ho federasaun, oinsá mak ami atu halo hanesan liga ne'e. Porque se ida-ne'e mak Liga Estudante mak ita halo, ha'u hanoin rame, i estudante sira-ne'e sei hanesan, sei entuziazmu, haree hela be hanesan be jogu ida-ne'e. Ne'ebé preparadu, ami-nia planu ne'e preparadu. Oinsá maka atu realiza jogu be sub-17, so, hanesan, mas depende ba ami-nia reuniaun. Depende ba reuniaun ne'e maka hatete katak sub-17, feto mane entaun hanesan, mas planu preparadu. Ami sei atensaun liu ba estudante uluk lai, i depois maka ita haree to'o klube oinsá maka atu realiza klube sira-nian. Mas estudante tanba, estudante sira hakarak lakohi sira defende sira-nia eskola, i sira sei jogu ne'e sei ánimu liu. Antes ne'e, Asosiasaun Futeból Dili Leste konsege organiza ona jogu kompetisaun balu, hodi fó oportunidade ba foin-sa'e sira ne'ebé gosta atividade futeból atu hatudu sira-nia talentu. David Gonçalves, GMN.